Tibwereno tsopano kumbali ya kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima we assured you tinakupangana sure kunena kuti no tidzi kupatsani ma update zikamabwera mkati mwa ndime pakafukufuku ameneyi wa ngozi ya ndege ya Chilima komanso ndekuti anthu ena 8 aja so kwabwera update I think mwinaso mwayitsatira komabe tikambe zimenezi zakunena kuti notu tsopano aja anasankhidwa ku parliament kuti no achite kafukufuku aja iwowotu ndizoti alilere tsopano kuti noti kafukufuku ja ayambike matentha yonse jeno munali noti no kafukufuku asanayambike ndeto pali zambiri tuyayi tikafukulaso nde kuti tu matupi awo tikakhala kufukulaso mandawo kaya panapangidwa ziliza tukagwetsa zimenezozo mpaka tikachotse matupiwo tufuna tidzayizenso pali zambiri zomwe zikuchitika komano tingofotokoza bwinobwino kunena kuti dzulo tukunatuka chikalata chomwe muchiona pa screen panopo ndipo chikalata chimenecho chikuchokeratu ku parliament ndekuti ku nthambi yomweno idayikidwa kunena kuti no ayang'ane zakafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilima komanso anthu ena 8 aja ndi chikalata chimenecho chikukamba zonena kuti iwowo ndizoti no alilede ndipo tikamati iwowotu amene amayankhulira ndekuti no amene ali ngati chairman wa gulu limeneli wotanya milandu ndi amene atsimikiza zimenezi kunena kuti tsopano Amalizano kupangano ma preparation kukonzekera tsopano kuti ziyambike magayi osamangodumphira iyayi izizi ndi zinthu zonoti ndi za serious izi ndi zinthu zotanda kufuna mayankho ndi nkofuni kukonzekera tiyenda bwanji tipanga motani tikazachoka apa tizapanga zotani kuchoka apa tizapanga motani nangano ma evidence athu maombo tizapanga motani anthu tizati tizamotani kuti zonsezo ndithu ndakunali kukonzekera nthawi yonseyi ndakuti akonzekera na Amaliza zokonzekera ndipo no pakatikati pa mid-May mwezi wa mawa omwewu ndizonena kuti tupakatikati ziyambika tsopano zakafukufukuzo ndekuti amakonzekera zotani akuti amakonzekera number 1 kunena kuti pakufunikano tsopano kuti no tiyambe kuyang'ana ma objectives ma goals athu tikufuna titakwaniritsa zitino mukafukufuku ameneyu ndi zimene tikufuna titapeza osangona kuti tiyambe kafukufuku ndeti zilowera naye kuti no iyayi koma tikufuna titapeza chani zimenezo ndi zimene akuna kuti no yayi tsopano ayika tikufuna tipeze A B C D chakuti eya ndayikano ma objectives awo adza zimene akufuna ndi kuti atapeza makamaka mukafukufuku ameneyuyo kuchoka pamenepo Amaliza kuti lokhicha bwino ndeno tipanga bwanji no tsopano tikufunikirano ndekuti no tiyang'ane no tsopano ndondomeko zimene titapange kuti no tikwaniritse zimenezi tigwitsa ntchito ma system anji akafukufuku amene wakuti atheke bwinobwino tigwitsa ntchito njira zanji no kuti zitheke kuti kwena tikafike pa ground kafufuza kuti kwena rive maumbo anthu kuti kwena ndekuti kapena tikafukule matupi adzatira zonsezo kuzika ndekuti mudongosolo lake nchifukwa kwatulukano zinthu ngati zimenezo lokha I think kuchoka apo ndi amene kukabwere no zinthu ngati chani tikufuna ndekuti tiyang'ane ndekuti maumboni kuchoka kwa anthu ndipo no tidzatsegula chaposa chidapo mpaka kunena kuti no anthu onse amene ali ndi maumboni onse amene angathandize kafukufuku amene ulendo uno palibenso zonena kuti na anthu muziopa iyayi mubwereno tsopano chifukwa chani inotu mudzakhala otetezeka mukabwera we assure you tikutsimikizirani mukabweretsa umboni wanu ifetu tinaonatu ndipo zinkayenda motere kodi enawo kana anyamula zikwanje ndikumamukhala kaya ndikuti kuchikanga wako ngati ena akanaona wese ngati ena akanaona siri kunoti ena koma ungati ngati ena akanaona just for example ngati ndadazikapeka maumboni kumeneko pasakhale mantha onena kuti no akapanga choncho ndekuti azafinyidwa kapena kuphedwa ndi anthu ena ake iyayi ndoti anthu amenewo azakhala alotetezeka ndamfaka mayika dongosolo limenewo ndondomeko zonse kuti ndi anthu amene tizateteza bwanji akuti pakakhala confidentiality ndithudi kuzitika zinthu zoti zayinsisi kusungirana zinsisi anthu akapita kumene kuja akamaliza basi ndekuti zimene akasiya zikathera kumene kuja sakadzimvanso choka kwa munthu wina kudzafikira mu report sizotiso ndekuti mayina awo akakhala otchulidwa kuti wakuti nazipereka umboni otere wakuti nazipereka umboni otere iyayi akakhala otetezeka ayika ndondomeko ngati zimenezozo komanso nkofunika zonena kuti ndekuti adzafika pa ground akutero kaya ndekuti ndikuchikangawa kuja akaoneke bwinobwino komanso katundu yese amene anakhudzidwa ndi ngozi manager we don't know ngati black box ali ilipo ndekuti black box osati black box ariyayi kwa black box ilipo ndekuti akakang'ana zimenezo aonoti angapanga motani kuti panga traces zimene zinaende
kubwera ngati lilipo we don't know. Nde akafukufuku ntchito yake ndi imeneyo kuti patsa mayankho ngati ameneyo. Ndi kuchoka pamenepo akunenanso kunena kuti no ndeti azonesese zoti chinthu chonse basi zimene chikukhuzidwa ndi ngozi imeneyi chibwere apo ndi kuti chidzapeze kuzonoti chawunikira bwinobwino mpaka natu anthu adzapeze zogwirikazo kudzaphatikiza apa ndeti akafukulanso pano matupi anthu aja chifukwa angonena kuti sananena kuti tikafukula matupi koma anena kunena kuti no tidzachitano ndi kuti post-mortem review tsopano tione kunena kuti no anthu atamwalira tiunike matupi awo. Kodi anamwalira chiyena apangiso zoti amwalire ndi zani zimenezo? Kodi matupi mwawomo machitika zotani nthawi imene amamwalira? Kodi anali pa stress kwambiri? Kodi zinakhala motani? Matupi ali bwinobwino zinthu ngati zimenezozo? Of course we know kuti no I mean izi ndi zinthu zoona kuti tikamaziyankhula pena zimakhala ngati kuti no it's uncomfortable koma no tikuyenabe tiziyankhule. Okay, panopa matupi awo ndozoona kuti no ena ndi ena anayamba anapanga decay tingonena zontsweti anaonongeka tinene choncho. I think chiyankhulo chabwino ndi zimene anaonongeka ndi komabe ndi zotibe post-mortem ntchito zawo ndi zimenezozo. Amarika makolonazi kaya amenewo ntchito zawo ndi kuunika matupi amenewo mpaka napeze kunota kodi munthu imutana chamupha kwenikweni ndi zani, kodi zinakhala motani, zinayi zoti ngozi yokhayo kapena mwina makeso apapa panadzendapo nkhwangwa kapena zinthu ngati zimenezo akaunike bwinobwino kena kuona akadzatiro adzabweso ndikuti ndi malipoti. So ngati akaunika matupiwo what does that mean? Ndikuti akapita kukafukula matupiwo sananena kuti akapanga exhume matupiwo komano anena kuti iwo azaunika matupi ndi mukawunikira kuti no ndikuti obviously akuyenera ndeti akafukule ndikuti matupi adza akafukula ndi pamene no mwina makanga zabwere ndikuzapezeka zonena kuti to basi no mwina apeza ndikuti zimene akufuna kupeza ku post-mortem uko. Ndi this is what we expected tikuyenda notsopano kupita chitsogolo no chonchi zikuone kuti zambapo kuyenda apa sitikunena kuti no kafukufuku ende kuti watheka ya komano anthu ajambulano mapo amene ayendere ndi kafukufuku awo. Zimenezi ndi zimene zimafunikira. Let's hope kunena kuti zikatusabe zinthu zoyenera fanina anthu ambiribe akumafunabe kunena kuti amve ndithudi mayankho amafunso amene alipo kuti panali mafunso ochuluka kwambiri amene akufunikira mayankho ndi mwina kafukufuku angathandize we don't know. Tiona amene zingakhalire zotsatira zake komano ndi kuti nkhani zake zoti kumanena motero kunena kuti hakuti ali lede mid-May kuma pakatikati pa May ndi zoti tekuti kafukufuku akhala akuyambika maumboni ndi kuti anthu mopita mukakhuthula amene muli ndi maumboni inu zingathandize kupanga moteromo. Kodi nagwidwapo ufiti apa? We don't know magayi. Nzotheka kunotena akakhoza kugwidwa ufiti apa. Ngati twalipo tumfitizo koma ngati palibenso ndi kuti no we shall see mene zingayendere koma no magayi ali serious. That's what I can say. Uyu wotanyamilando ali serious kwambiri. Enda kunena kuti within 90 days masiku 90 ndikuti akhala akwananisa zimenezi kupeza Amaliza kafukufuku china chilichonse. So tikuyankhulatu zonena kuti no ndikuti 3 months imeneyo. Kodi kaya 90 days yo iyamba kugwira ntchito kuyamba pa kandi pa mid-May pakatikati pa May kaya mwina kuyamba nthawi anawuzidwa kuti no kafukufuku ayambike mudza we don't know komano akuti masiku 90 menemo iwo akwanisa ayisisa kunoti no Amaliza china chilichonse ndipo no ripotiro lizabwere pa mbalamba ndi natala kafukufuku zina ndi zina zono razonesese zonena kuti no sizochitika kumbali kokha yayi komanso ndi kuti zomabwera pa mbalamba kuti no anthu azitsatira bwinobwino chomwe chikuchitika ndi chani pasakhale zono kuti kumbaliko ndi kuti ena anakhotetsako izi ndi izi yayi tiona mmene zingakhalire akuti.